Tom qab uas tsov tau muab nkawd ob niam tub no mos rau tom lub qab pob zeb tod tag, los rau chim no ces twb tau ib me ntsis hov ntev lawm. Ces cov neeg uas lawv tuaj mus khawb ntsuag twb tuaj txog hav ntsuag tas lawm. Nkawd ib niam txiv ntawm no los kuj yog nkawd tuaj mus khawb ntsuag thiab. Nkawd niam txiv ntawm no tus txiv hu ua Nyiaj Toog, tus poj niam ces lawv yeej muab hu ua niam Nyiaj Toog no xwb. Nkawd los kuj yog tuaj mus khawb ntsuag thiab. Nkawd thiaj li tuaj tab tom tuaj mus ncaj rau tom lub pob zeb, lub qab pob zeb uas tus tsov no tau muab nkawd ib niam tub mos rau tod. Nkawd ib niam tub uas raug tsov tom no, tus txiv hu ua Txooj Vam. Ub, tuaj lig npaum wb no ces ntshe tsam xav tau ntsuag noj thiab. Twb kom npaj ntxov no twb tsis npaj ntxov, lawv twb ua ntej tuaj lawv twb muab xawb tas lawm. Ua yuav nyias muaj nyias hmoov, nyias muaj nyias thiab, lawv khawb lawv tug tas los tseem tshuav yus tug los mas. Nws niam zoo li hmoov nyiaj hmoov kub es koj yuav mus nrhiav raws txoj hmoo na. Leej twg tuaj ua ntej ces leej twg hais tsis tau xwb. Thaum nkawd ib niam txiv tuaj mus yos ntsuag txog rau ntawm lub qab pob zeb no ces nkawd thiaj li tuaj mus pom niam Txooj Vam ces twb raug tsov muab tom tuag ntshav liab vog tso cia rau ntawm no lawm. Ua rau nkawd ntshai heev, nkawd ib ce tuag tag tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Lub sij hawm thaum nkawd tuaj pom zoo li no, niam Txooj Vam ces tuag ntshav liab vog rau ntawm no, ho tus me nyuam ces tsov twb muab noj tag ib sab tes. Raws li cov laus hais, qhov uas tsov tsis tau muab nkawd ib niam tub no noj yeej vim yog hais tias dab vaj dab tsev tsis pub noj. Yog li ntawd tus tsov ntawm no thiaj li tsis tau noj. Ib qho ntxiv los ntshe neeg tuaj khawb ntsuag coob coob qw qw thiab, ua rau tus tsov no kuj ntshai, ces tus tsov no thiaj li tau khiav lawm. Koj txiv, yog li cas es niam Txooj Vam nkawd ho zoo li no na? Tsis paub li os koj niam, xyov yog ua cas niam Txooj Vam nkawd thiaj li zoo li no lawm. Txawm yog tus tsiaj phem ua li cas rau nkawd lawm xwb. Raws li saib ntawm no ntxim yog tsov na koj niam na. Thaum nkawd pom li no tag ces tus txiv thiaj li tau los rais Txooj Vam nyob rau tom zos lawm. Tom qab uas nkawd mus raws Txooj Vam tuaj txog, es Txooj Vam tuaj pom nws ib niam tub zoo li no lawm, ces Txooj Vam tsa suab hlo quaj lawm xwb, tsis pom qab yuav ua li cas. Ib tug txiv neej yawg yog thaum koj pom koj poj niam me nyuam zoo li no ces koj kawg tsa suab hlo quaj lawm xwb. Nws kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab tu siab heev uas los raug rau Txooj Vam tsev neeg nyob rau hnub no, vim tsis paub hais tias yuav muaj tej teeb meem no tshwm sim thiaj li tau tso nkawd ib niam tub tuaj mus khawb ntsuag puag thaum tseem ntxov ntxov. Vim xav hais tias tuaj mus khawb ntsuag xwb ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, nkawd ib niam tub los mus nqhis ntsuag. Tiam sis lub sij hawm thaum nkawd tuaj mus txog rau tom hav ntsuag no ces thiaj li raug tus tsov muab tom zoo li no, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Kawg tias yuav tau coj nkawd ib niam tub coj los mus ua dab ua qhua nyob rau tom zos lawm xwb. Tom qab uas lawv coj niam Txooj Vam nkawd ib niam tub coj los ua dab ua qhua nyob rau tom zos no, hnub ntawd lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, ces lawv thiaj tau fiv ib lub yees txawm rau qhov yuav mus tua kom tau tus tsov no. Vim tus tsov no tau tom niam Txooj Vam nkawd ib niam tub lawm, ua rau lawv chim siab thiab npau taws heev. Ib tug tsov no muab yus ib niam tub tom tag zoo li no, yog li ntawd yuav tsum mus tua kom tau nws pov tseg xwb mas thiaj li yuav tag. Thiab ib qho ntxiv, yog koj tsis mus tua kom tau, tus tsov los tom tau tib neeg zoo li no lawm ces nws yuav nquag nquag los tom tas mus li. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav tau fiv lub yeem no pab pov thiab thov xeeb teb xeeb chaw es mus tua kom tau tus tsov no xwb mas thiaj li yuav tag. Yog koj tsis mus tua kom tau tus tsov no, ces nyob rau lub hav zoov ntawd yuav tsis muaj leej twg tau luag mus li lawm, thiab tus tsov no nws ces nws yeej yuav los tas mus li xwb. Ob, hnub no kuv fiv txog 40 ntu plaub tug faj tim, 40 teb plaub tug huab tais, Hnub no tus niam Txooj Vam no nws tau mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag. Yog li ntawd tau muaj tus tsiaj siab tsis zoo siab phem tau ua phem rau nkawd ib niam tub, tau tag lub neej txoj sia. Hnub no kuv thiaj li muab nyiaj txiag xab ntawd los fiv txog nej. Nej maj rub nroo tuaj mus pab peb mus tsom kev, yuav qhib kev rau peb mus tua kom tau tus tsiaj no coj los hais plaub hais ntug xwb mas thiaj li yuav tag lawm. Tom qab uas lawv fiv lub yeem no tag, yog li ntawd lawv thiaj li tau tso ob tug neeg tuaj mus zov tua kom tau tus tsov ntawm no, thiaj li tso ib tug laus neeg hnub nyoog thaj tsam li ntawd 50 mus txog 60 lub xyoo uas paub tab paub qab hau, thiab ib tug tub hluas hnub nyoog thaj tsam li ntawd 20 tawm xyoo. Nkawd sib ua luag tuaj mus zov tua tus tsov ntawm no. Yog hais tias koj tua ib leeg xwb ces ntshe cas ho tsis tau luag thiab los yog ho yuav tsis tso siab rau koj. Nyob rau yav ntuj thaum ub ces lawv yeej tsis muaj riam muaj phom uas zoo zoo li txheej niaj no. Nkawd tsuas lam kwv ob rab phom dog dig tuaj mus. Nyob li ntawm tus yawg laus ces nws kwv ib rab phom uas nyob rau peb teb chaws lawv hu tias phom suab, tiam sis tsis paub hais tias nyob rau nej teb chaws lawv ho hu li cas. Ho nyob li ntawm tus tub hluas ces nws kwv tib rab phom kej, lus Hmoob ces peb hais tias phom quav ciab no. Tsis paub hais tias nej ho hu li cas nyob rau nej teb chaws. Nkawd thiaj li tau tuaj mus zov tus tsov ntawm no nyob rau tom hav ntsuag. Nkawd thiaj li taug kev tuaj mus rau tom hav ntsuag lawm. Tsim no ces nkawd twb tuaj txog rau ntawm hav ntsuag lawm. Nkawd tab tom taug kev los mus rau nram lub qab pob zeb uas tus tsov tau tom tus niam Txooj Vam ntawm no. Vim hais tias tuaj tom tsev tuaj rau tom koog hav ntsuag no nws kuj yog ib qho hom deb thiab. Koj kuj siv sij hawm tuaj li thaj tsam li ntawm 1 teev los yog 1 xuab moos ntawd, koj mam li tuaj txog rau ntawm koog hav ntsuag no thiab. Thaum nkawd tuaj txog rau ntawm koog hav ntsuag no ces twb tav lub caij uas lub hnub yuav poob qho ntawd lawm. Tom qab ntawd ces nkawd kuj los ua ib lub lawj nyob rau saum ib tsob ntoo uas nyob kiag ntawm lub qab pob zeb ntawd, ntsia ntsoov mus rau ntawm qhov chaw uas tus tsov nws tau tom tus niam Txooj Vam no. Vim rau qhov hais tias tus tsov no los nws kuj yog ib tug tsiaj loj thiab, koj kuj tsis zoo mus nyob hauv es zov, kuj ntshai tsam nws los ua phem rau yus thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li yuav tau mus ua ib lub lawj nyob rau saum tsob ntoo saud zov xwb. Tsim no ces twb tsaus ntuj zuag lawm, nkawd zov tav no los kuj tsis pom tus tsov los. Tiam sis nkawd tsis nco qab saib xwb ua cas tus tsov kuj txawm siv los txog rau ntawm qhov chaw uas tag kis no nws tau tom niam Txooj Vam nkawd lawm. Lub sij hawm thaum tus tsov los txog ntawm qhov chaw uas tag kis no nws tau tom nkawd ob niam tub tso tseg tsis pom lawm, tus tsov thiaj li tau nyooj peb suab nrov nrov. Tom qab uas tus tsov nyooj peb suab nrov nrov ntawd tag, thiaj ua rau nkawd ceeb thiab nkawd thiaj li sawv tsees los ntho nkaus phom taw tuaj mus rau ntawm tus tsov npaj tua lawm xwb. Thaum nkawd taw phom rau tus tsov ntawd ces tus tsov yeej tsis tau pom nkawd vim rau qhov tias nkawd nyob siab thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tua peb phom rau tus tsov, ces tus tsov thiaj li ntog kiag rau ntawd. Tom qab uas nkawd tua peb phom rau tus tsov, tus tsov vau nrov poog ua huaj cheej, tus tsov cia li tuag rau ntawd lawm. Yog li ntawd nkawd los kuj ntshai thiab, tos saib ib pliag nws tuag tiag los tuag dag mam li nqis los saib. Ib qho ntxiv ntshai tsam ib ntsis ces ho tsis yog ib tug xwb, ho yog ob peb tug. Tsam koj nqis los ces lwm tus ho yuav los ua phem rau koj thiab. Nkawd thiaj li tos ib me ntsis, tus tsov tuag lawm tsis muaj dab tsi, nkawd thiaj li mam nqis los. Thaum nkawd nqis saum lub lawj los txog rau ntawm tus tsov ces tus tsov twb tuag lawm. Nkawd tua peb phom, ib phom raug ntawm hauv nruab pliag, ho ob phom ces raug ntawm nruab tsaus. Yog li ntawd nkawd thiaj li npaj hais tias yuav ua li cas rau tus tsov, nkawd yuav mus tsev los yog nkawd yuav muab kwv mus. Nkawd xav xav, yog li ntawd nkawd thiaj li muab tus tsov kwv los mus tsev. Vim rau qhov hais tias koj tsis muab kwv los mus tsev los koj tso tom no nws yuav lwj tag rau tom no xwb thiab. Ces nkawd thiaj txiav txim siab muab tus tsov kwv coj los mus rau tom zos, coj los mus rau sawv daws saib, es yog leej twg ho nyiam noj no los kuj tuaj hlais coj mus noj. Vim nyob rau yav ntuj puag thaum ub tsiaj coob coob, nqaij tsov ces yeej tsis tshua muaj neeg noj, tsuas yog tom tom neeg es tib neeg thiaj li tua xwb. Nkawd tab tom los yuav mus txog rau tom zos lawm, ces no ces twb tsaus ntuj ib me ntsis ho ntev lawm. Qaib hli thiab ces koj saib tom tej thiab zoo nkaus li tseem pom pom kev xwb. Tiam sis nyob rau hav zoov loj no ces yog koj tsis taws teeb thiab tsis taws tsau koj yeej tsis pom kev mus. Tus tsov pom txwv ntawm no los kuj yog ib tug tsov loj thiab. Thaum nkawd kwv los mus ces kuj tsis zoo rau siab, nkawd los so los so thiab kuj sab thiab nkawd thiaj li maj mam los mus. Twb tab chim no los nkawd thiaj li los tsis tau txog tsev. Tus tsov pom txwv ntawm no ces nkawd twb kwv los txog nag hmo thaum tsaus ntuj lawm, twb lig lig tsawv lawm nkawd mam li los txog. Hnub no thaum sawv ntxov ces tib neeg zej zog thiaj li tuaj saib tus tsov ntawm no. Lub sij hawm thaum neeg zej zog tuaj pom tus tsov no kuj ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai tas. Tus tsov nws loj npaum li no uas los tos niam Txooj Vam, yog li ntawd thiaj li tos tau nkawd ob niam tub. Txawm li cas los puas chawj, lawv twb mus tua tau tus tsov tos niam Txooj Vam nkawd ib niam tub no, ces twb ua rau lawv kaj siab zog. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Zaj dab neeg tsov tos neeg no kuv tsuas piav los txog ntu no lawm xwb. Qhov tiag nws tseem tshuav ib ntu tom ntej uas txaus ntshai thiab txias siab heev, yog li ntawd kuv thiaj li tsis muab piav rau nej sawv daws tau mloog. Vim rau qhov hais tias kuv ntshai tsam ib ntsis nej ho tsis nyiam mloog cov dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab txias txias siab, ces kuv thiaj yuav piav txog ntu no lawm xwb. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam mloog cov dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab txias txias siab zoo li no, no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam ho muab piav rau nej tau mloog. Tiag tiag zaj dab neeg no nws tsis yog ib zaj dab neeg Hmoob, nws yog ib zaj dab neeg peb Hmoob hu hais tias yog mab daum li xwb. Tsis paub hais tias nej teb chaws nej hu lawv ua li cas, tiam sis peb yeej hu lawv hu ua pov thawj no xwb. Kuv yuav rov qab muab zaj dab neeg no piav ib lwm kom nej ho nkag siab tob tshaj qhov no ntxiv thiab, vim rau qhov hais tias kuv ntshai tsam kuv kev piav thiab kev ua nam mus thiab no ces nej saib tas nej tej tug tsis nkag siab thiab, ces kuv thiaj yuav rov qab muab piav me ntsis uas yog lo lus hais rau nej kom nej ho tau taub thiab. Nyob rau yav ntuj thaum ub lub caij ntsuag tuaj tuaj ntawd, uas tib neeg mus khawb khawb ntsuag ntawd, ib niam tub pov thawj no nkawd txawm sawv ntxov tuaj mus khawb ntsuag. Koom hav ntsuag ntawd kuj yog nyob deb ntawm lawv lub zos ntawd mus thaj tsam li ntawm 1 xuab moos los yog 1 teev ntawd, ces nkawd thiaj li tuaj thaum tseem ntxov ntxov uas tsis tau kaj ntug ntawd, es nkawd tuaj mus txog ntua rau ntawm koom hav ntsuag, pheej los kaj ntug pom kev dawb lias, es zoo zoo yos ntsuag ntawd xwb. Ces lub sij hawm thaum nkawd tuaj txog ntawd no ces tseem muaj ib tug tsov pov txwv thiaj tau muab nkawd tom, nkawd thiaj li tau tuag zoo li zaj dab neeg kuv ua ntawm no. Lub sij hawm thaum cov neeg tuaj mus khawb ntsuag lawv tuaj mus txog no ces tsov tuaj muab ob niam tub pov thawj no tom tuag rau ntawd, ces lawv thiaj li tau muab coj los ua dab ua qhua raws li lawv txoj kev cai lawm xwb. Ces lawv thiaj li tso ob tug neeg tuaj mus zov tua tus tsov no. Thaum lawv tuaj zov tua tau tus tsov no tag, tau ob peb lub hlis tom qab xwb, muaj ob txiv tub nkawd tuaj mus zov, zov mab na, nyob rau koog hav ntsuag ntawd kuj muaj ib tsob txiv faj khaum thiab muaj ob peb tsob txiv, ces mab noj noj txiv thiab ces nkawd tuaj mus zov mab no. Ces thaum nkawd tuaj txog rau ntawm lub hav ntsuag ntawd ces nkawd tuaj zov zov mab ib me ntsis ho ntev tsaus ntuj zuag, ua li cas tus tub hnov ib lub suab ntsaj ntsaj. Tus tub thiaj hais rau tus txiv hais tias, Ub txiv, zoo nkaus leej twg ntsaj ntsaj. Yog li ntawd tus txiv thiaj hais tias, Ob, tej zaum nquab noj txiv faj khaum es nquab quaj xwb. Tus tub thiaj hais tias, Txiv, tsis yog, kuv mloog mas yog suab neeg. Lub sij hawm ntawd nkawd hais lus tu nrho ntawd xwb ces cia li hnov lub suab me nyuam mam li quaj thiab lub suab ntsaj thiab, tsis paub hais tias lub suab dab tsi, suab tsov tsis yog suab tsov, suab neeg tsis yog suab neeg. Raws li nkawd los piav ces nkawd yeej hais tias sim neej no ces txaus ntshai tsis tshaj li ntawd. Ib tug txiv neej yawg noob qes nkaus tag, ib ce tuag tag, khiav los khiav tsis taus li lawm, vim nyob rau yav ntuj thaum ub no ces muaj muaj xyw sawv na. Yog hais tias ib tug neeg twg tau mus tuag qhov twg, yog raug dab tsov tom li no no ces nws sawv ua xyw. Nws kuj yuav sawv tej lub sij hawm xwb, tiam sis yog thaum nws nyuam qhuav tuag tshiab tshiab no ces nws yuav sawv txhua txhua lub sij hawm thaum koj mus ntawd na. Kuj tsis paub hais tias yog ua li cas es nws sawv lub sij hawm thaum yus mus xwb. Cov laus lawv ntseeg tau hais tias lub sij hawm thaum koj mus ntawd ces ua rau tus xyw ntawd nws hnov, ces nws thiaj li sawv rov qab los. Nws kuj tsis yog hais tias koj yuav pom kiag, tiam sis nws sawv ua lub suab xwb. Ces ntu txaus txaus ntshai no kuv thiaj li tsis muab piav rau nej thiab tsis muab ua xam li rau nej saib, kuv thiaj muab piav li no rau nej mloog xwb. Es zaj dab neeg no nws kuj los xaus li no lawm xwb. Ib qho ntxiv thaum nej tiv tam kuv tag nej kuj comment tuaj rau kuv hais tias kuv pab tiv tam rau nej, no ces kuv twb pais tiv tam rau nej tag lawm na. Tej zaum nej kuj xav tias kuv tsis comment teb rau nej ntshe kuv tsis tau mus tiv tam rau nej rov qab, tiam sis kuv tuaj nyeem nej cov comment ces yog nej leej twg sau tias kom pab nej tshooj YouTube thiab no ces kuv twb mus nkag mus tiv tam rau nej los, tiam sis kuv tsis teb rov qab rau nej xwb. Tej tug ces kuv thiaj li teb rov qab, vim kuv los tsis muaj sij hawm los teb comment thiab no ces kuv los saib comment qhov twg yog leej twg tias kom pab tiv tam rov qab no ces kuv nkag kiag mus pab tiv tam rau nws ces kuv cia li tsis teb rov qab rau nej. Pom hais tias nej saib xwb tiam sis nej ho tsis pab share thiab no ces zaum no thov kom nej ho pab share rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau, sib ntsib li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video yom.